¿Quieres comprarme ese? Ay, está bien bonito. Miren, amigos, esa basecita como para ponerle una florecita. Miren, allá arriba. Qué precioso se mira, miren. Está bien bonito. Ahí ahorita le tienen un montón de canastas en esta nursería de plantas. Pero pero lo venden así separado. Miren cómo hay de macetas. Ah, ¿ya tienen otro, Daniel? Miren, me gusta esa fuente. Está preciosa esta fuente, amigos, miren. Miren qué bonita se mira. Le ando quitando una macetita que le pusieron como allá enfrente. Ay, Dios mío, está bien precioso. Miren esa banquita. Allá anda el Daniel. Oh, Daniel, they had the other one there. How much is that one? Le digo a Daniel que está una ahí, que sí, ¿cuánto es? Free and wish. Oh my God, está bien bonita. Miren cómo hay de macetitas y de plantas. Oh, esos monitos yo ya los tengo en la casa. Daniel me los compró. Ahí los tengo en uno de los videos, ya los van a mirar. Ay, no, cómo hay de plantas, Daniel. Oh, esta maceta está preciosa. Esta azul, miren qué hermosa. Oh my God. How much is that, Daniel? You need to look it up. Oh, ok. Busquen a esa flaquita. Le digo a Daniel que pregunte por esa fuente. Me gusta esa fuente. Esta fuente que está aquí es similar a la que les enseñé allá, pero la otra está allá escondida y aquí está bien, bien bonita. Y la quiero. Quiero que Daniel me la compre. Oh my God. Está bien bonito. Oh, miren, albahaca. Qué grandota. Y hay de la morada. También hay de la morada. Me encanta cómo era el albahaca. Pero Mr. Rilla me llevó albahaca. Ya tengo albahaca. Ay, miren este venadito. Miren cómo hay de cosas, amigos. Precioso que está. Miren. Esto es como para que le pongan carbón o leña y hagan una fogata y se calienten uno ahí con el frío. Cuando venga el frío. Miren qué precioso. Ah, ese venadito está bien hermoso. Ay, miren los ojotes que tiene. Ay, esa maceta también está bien bonita. Ay, no. Está precioso todo para acá. La nursería. Miren, este vivero de plantas está bonito. Bueno, yo le digo nursería de plantas, pero mucha gente le dice vivero de plantas. A ver qué compro, Daniel. Es como una bola, ¿verdad? Es nada más como para decoración, para ponerla entre las plantas, ¿no? Entre el medio. That ball's broken. Oh, ¿está quebrado? Nah. Está bien bonito. ¿Eh? Pues que no le va a gustar, está bonito, pero si está quebrado, no. Oh, está bien bonita. Oh, sí, un girasol. Miren, amigos, precioso el girasol. Pero los girasoles no conviene comprarlos en la nursería, vale más sembrarlo. I don't know, but they're so cute. Buy me one. Digo que quiero una. Yo quiero todo. Todo lo quiero yo. Oh my God. Oh, Daniel, look at the princess. This is a beautiful princess. How much is that one? Papi, cómprame ese. Miren el tulipán este. Oh my God, precioso ese tulipán. Y este es otro tulipán, pero en chiquititos. Daniel, look at the princess. The princess are so nice. Oh my God, miren qué precioso está para acá. Bien bonito. Oh, estas macetas están preciosas, miren. Hermosas que están. Muy bonito para allá. Oh my God, este vivero de plantas está enorme. Precioso. Miren la calidad de plantas que hay. Miren. Oh, ya no sé ni cuál comprar. Esta es como diferente. Me gusta la hoja. Ay, miren esa flor también está preciosa. Preciosa. Ay, no.
¿Dónde está el Daniel? Para decirle que me compre algo. Ay, no, qué hermoso. Precioso que está todo por acá. Mucha planta. Oh, también tienen matas de plátano. Ahí están. So pretty here. Oh, está bien bonito. Mira el árbol. Está bien bonito. Ay, me gusta aquí, Denny. Está bien precioso. Ya traigo una planta. Yo ni te pregunté. A mí me gustó. ¿Está bien? Yeah. What are you doing down there? Oh, estoy aquí porque me encontré esta de romero. ¿Que me la compras? ¿Que no vayas? Yeah. Mira, hay cilantro. Ese es cilantro, papi. Lo que huélelo. Lo que es cilantro. Huélelo. Oh yeah. Cilantro. Y este es albahaca y este es parsley. Esa cilantro está bien buena, papi. What are you looking at? Estoy mirando esta. Mira, está bien bonita. Es una casita de pájaro y tiene fuentecita de para el agua. Can you buy it for me? Yes. Pero está bien cara. Yeah. $500. Does it come off? ¿Eh? Does the little hat come off? Déjame. Si se puede separar en partes separadas, pues es pura piedra. Oh. Oh, yo pienso que sí, Daniel. Yeah? Oh, cool. Aquí tiene el hoyito. Mira. Yeah. ¡Ah! Maybe there's a lizard in there. No. Ay, pero está bien bonita. Ay, mira, papi, enséñale. Mira la Yeah. patita. Me la compras, papi. It's so cute. Can you take it Yeah. for me, please? Yeah. It's 500. It's okay. $500. Yeah. Dámela, ándale. Oh, where are you going? Quiero ese león. Oh my. Pero no vamos a poder subir arriba del carro. Está bien precioso. It's beautiful. Daniel, para ponerlo así como la entrada del cuando va manejando del carro, allá está otro. Son dos. Uno por un lado y otro por otro lado y tú manejas el medio. ¿Sí? Yeah. Ay, está bien bonito. ¡Mua! Está bien chulo, bien trompudo. Se parece a Lenjo. Oh. Daniel, la están secando y ya me la compró. Ahí va la casita, miren. Ay, ya me la van a subir allá arriba del carro ahorita. A ver si no se quiebra. Está bien pesada. Pesadísima que está. We'll be able to get it in at an angle. Maybe let's push this over. Can I push that water over? Is that okay? Okay. Okay, good. Así, miren. Okay. I'm Ya la van a subir. so we get it in. A ver cómo la voy a bajar yo porque es puro cemento. First, but don't tip it till I get it in. Yeah, we're good. Not yet. No drop it. Es heavy. Good. Okay, now pull that away. Got it. So it's probably about 75 pounds. Daniel, hold the phone and I can help you. I'll lift this end. Give me. Raphael can help you. Wait. Yeah. It's there. It's okay. Okay. You will fuck it up. Okay. Okay. So I'll take this You wanna end. do it, Rafa? You pick up the bottom. I'm Yeah. gonna get it in there, and don't let it rest here. Okay. I'll just kind of keep working it that way if you hold the top up. The Yeah, the bottom end. Yeah, there. You guys got it? We got it. Yeah, Oh, we're okay. good. Dice que ellos lo agarran. Ok. Ay, no, están bien bonitas. Mira, ese abanico, parece abanico. Como para que te eches aire. Miren qué preciosas están esas hojas. Oh my God. Parece sombrillas. Luna que había umbrella. Ay, no, lo que es la naturaleza de las plantas. Ay, no. ¿Eh? Es super hot. Pues por eso crecen bien bonitas aquí, porque está muy caliente. Uf, está calientísimo aquí hoy. Ay, no. Todavía ando aquí. Ya me subieron allá arriba. Oh, Dani, esa es la que tenemos nosotros, pero grandotota en la casa. How much is that one? Oh, alguien va a pasar. Alguien va a pasar. ¿Oh, sí?
amigos, qué precioso se miran estas plantas, cómo están creciendo de hermosas. Y acaba de llover, por eso se mira así como la tierra deslavada. Miren qué hermoso se mira para allá, bien hermoso, precioso, hermoso. Y ahorita les voy a enseñar la casita de pájaro que Daniel me compró allá en el vivero de plantas, para que lo miren, ¿ok? Allá va la sal entre los arbustos, ¿la miran? Y aquí está el Taylor. ¡Ay, me andaba cayendo! ¡Ay, Taylor, me andaba cayendo! Y ya viene el Mayos, y ya viene la Liliana y el Enyo. Ahí les enseño, les voy a enseñar unas florecitas. Acabo de trasplantar esas plantas por este lado, porque quiero ahora que se reproduzcan para acá. Pero miren qué grandotas están las flores. Qué hermosas, miren amigos. Preciosas, anaranjadas que están esas floresotas ahí, miren. Preciosas que están. Oh my God. Ya me va a tocar mover esa casita de pájaro que tengo aquí entre esa llanta de carreta, porque pues ya se está llenando de plantas. Aquí tengo una gardenia también allá atrás. Pero qué preciosa, miren, esa floresota. Uy, se reproduce, miren, ahí todas esas que están saliendo ahí son hijitos de esa. Y ahora les quiero enseñar algo. Ay, dejen enseñarles. Ay, ya estoy bien contenta. Ay, vengo para acá. Ya tengo la casita de pájaros que Daniel me compró en la nursería. La puse aquí por lo pronto. Miren qué preciosa. Miren qué bonito detalle. Miren la patita, cómo se mira. Está hecho de cemento, pero se ve como si fuera de madera de verdad. Miren, esta es una fuentecita para que tenga agua para los pajaritos. Miren qué preciosa. Miren, hasta curviadita se mira ahí. La curvita de ahí de la maderita supuestamente. Pero pues no es madera, es hecho de cemento. Y miren la casita, también se le miran los diseñitos de como así los rodetitos como la madera, ya ven. Le hicieron todos esos diseñitos. Preciosa, miren. Y es de cemento, miren. ¿Ya ven? Es de cemento. Se escuchó de cemento. Y aquí está. Precioso. ¡Ay, hermosa! ¡Ya llegaste! Miren, el mayo está todo enterregado. Miren cómo se me están reproduciendo todas estas florecitas. ¡Ay! Dejen enseñarles la hortensia. Ya se está marchitando. Ese es azul. Tengo de las moradas y las rositas y azul. Miren, las méxicas petumias. ¡Qué hermosas! Se me están reproduciendo por todos lados. Miren, qué hermoso. Hasta se ven como caminitos para que camine uno ahí. Más bien los perros esos caminitos los hicieron porque ellos por ahí caminan. Miren, por de quiera se me están reproduciendo. En de quiera, amigos. Precioso que se mira todo. Disculpen el tiradero que tengo en mi jardín. Bueno, no es tiradero, son sillas y macetas y... Oh, tengo aquí, me hice un té de hojas de hierbabuena. Dejen darle un trago. Ay, ahorita ahí miren a ustedes la vista. Miren. Este rosal se me está llenando de rosas también, miren, precioso. Nada más que las otras ya se quemaron con el sol porque hace mucha calor aquí en la Florida y me las tuesta. Miren qué tostadas las dejó. Como esta que está bien bonita, al rato va a estar bien quemada. Miren, aquí tengo otra de esa roja que les dije. Ya la reproducí aquí y aquí también tengo más. Donde quiera, estoy reproduciendo donde quiera. Ay, no, amigos, estoy bien contenta yo. Y ahí está la Liliana. Ay, hermosa. Ay, ellos son bien contentos en su jardín. Miren, les quiero enseñar otra cosa. Rapidito para no hacerles tan largo el video. Miren, aquí también hay más estas florecitas moraditas. Miren qué preciosas. Y aquí tengo esta fuentecita que Daniel me compró. Miren, bien preciosa. También me la compró ahí en esa vivero de plantas, esa nursería que les digo, preciosa también ahí. Y tengo otros monitos que también me compró allí. Ay, yo ahí presumiéndoles, ¿verdad? Ay, yo me siento orgullosa de mis cositas en el jardín. Si les aburro, pues ni modo. Pero miren qué bonito. Preciosos sus monitos. Y allá está su hermanito. Ese es otro duendecito. Miren, preciosos, son gemelos. Y tienen alitas, miren las alitas. Tienen estas alitas aquí. Preciosos. Y tienen como su gorrito del Peter Pan. Ya ven que traigo gorrito. Está bien orejón como la Rafaela, bien bonito. Ay, no. Ahora, amigos, si les gustó el video, por favor me ponen deditos hacia arriba. Por favor me ponen comentarios. Ya ven que a veces no les contestamos los comentarios, pero síganme poniendo comentarios, por favor.